Ma bi xêr dî, yer û qom, der û cîran, dost û hevalî. Na hadîsa dawî ya. Mi wast ke ewro sima rê mesela dawî, pêrodayîsê Lolûn û Bolû, kistena lajê Gulê Golî û Memedê Welîyê Kalî nêjdî ra bidî nas kerdene. Arşîya Lolû, Askîre, Dawbe, Panciras. Nî dew girêdayîyê qeza Pilemurî yê. Arşîya Lolû cayê Musayê Îlaş o. Musayê Îlaş axayê aşîra Lolûn o. Zaf dewa ra şîrên a. Mordem ke sono Harşîye, wazeno ke tede ronîso, bovera koyê Guyêre ra mirdîya xo şêr bikero. Na dewe de qomê aşîra Lolû nîseno ro. 6-7 kîlometre dora dot ke şîya, heto çep de dewa Askîreyî ya. Askîre verê koyê Guyêre de zaf zaf dewa da şîrên a. Dewa Askîreyî mi ra gore hata nika cenet vanê ya, Heq biko cenet. Askîre de qomê aşîra Bolû nîseno ro. Cor verê koyê yey de Dawbe bo. Dawbe de qomê aşîra Lolû nîseno ro. Dawbe kî zof dewe da şîrên a. Heto rast de kî Panciras o. Panciras kî zaf dewa da rindek a, dewe da şîrên a. Panciras de kî qomê aşîra Keçelî nîseno ro. Na dewu de zimistan tenê çetin vêreno ra. Vare zaf varena, ama wisarê xo, amnunê xo, payîzê xo zaf şîrên o. Mordem ci ra dest nêkeno. Boa misk û mewêr bena têra, hewa xo wes a, honik a. Esas cayê Dawbeyî hardê Hermenî yo. Waxtê de Lolû Dawbe Hermenî ra hêrîno. Dora ravê wertê Lolû û Bolû de qe pêrodayîş çinê bîyo. Keş keş rê heqaret nêkerdo, keş keş rê zor kî nêkerdo. Cîranêna xo têhet de rind vêrna ra. Hata serra 1930 de dewlete di-hîrê rey erzena na dewu ser. Panciras, Dawbeg, Askîre. Dewu vêsnena. Mal û gayî telef kena, wazena ke na dewu tol kero. Qomê na dewu cor Gurî de Avasu, Lolu, Keçelu, Bolu. Pêro pîya qeseo kenê zu, verba esker de danê pêro. Esker mecbur maneno, peyser cêreno ra. Pasayê Temîrî rozê lazê xo yeno kistene. Tayîne ra gore na mesela Lolu kerda. Lolu kî na mesela qewul nêkerda. Vanê ke wertê ma û Bolû de zor qesa xirabine nêbîya. Keş keş rê heqaret nêkerdo. Keş keş rê zor kî nêkerdo. Bîla dawa, bîla sawa ma qey lazê Pasayê Temîrî bikişîme? Lolu ra gore tayîne wasto ke mabênê aşîra Bolû, aşîra Lolu xirabin kerê, nî pêro de ci ra menfaat bivînê. Ama hata roza ewrêne kî lazê Pasayê Temîrî kam kisto kes nêzoneno. Na qesa qe eskera nêbîya. Gulê Bolî rozê çê xo de pîrê xo kiseno. Aşîra Bolû na qesa qewul nêkena. Vanê ke pîr lê ma de îtîqato ra girs o. Tu çitur pîrê xo kisena, zor danê ci, Gulê Bolî dewe terk keno sono, ho xo erzeno şîya Lolû, bextê Lolû. Sono Harşîye. Harşîye de Musayê Laj axayê Lolû ronişta. Bolû camat kenê. Lolû de camat kenê. Vanê ke gulê Bolî peyser bide ma. Ney qusuro de giran kerdo, suço de giran kerdo. Ma gereke eke ceza ney çik a, ci dîme. Ci rê cirm birnenê. Nêkisenê ama cirm birnenê. Lolû îtîmat pê nêanê, gulê Bolî peyser ci nêdanê. Vanê ke no amo xo esto bextê ma, esto şîya ma. Ma ke ney peyser sima dîme, sima benê ney rê heqaret kenê ya kisenê, o waxt Dêrsim de, wertê aşîrû de, wertê gel û qom de her kes kila ci dano ma ser. Ma çutir na qesa qewul bikerîme, çutir gulê Bolî peyser sima dîme? Ci nêdanê. Dima ra Heyderû kunê werte, Heyderû rê camat kenê, onca ci nêdanê. Dima ra Abasû kunê werte. Abasû tey camat kenê, Lolû onca îtîmatê xo pê nêanê, lazê gulê Bolî û gulê Bolî peyser nêdanê. Peyê coy Rayver Seyzon kuno werte. Rayver Seyzon kî o werte de rayverê her keşî yo. Her kes ci rê îtîmat keno, îtîqatê xo pê ano. Rozê Rayver Seyzon eve di lazunê xo tekneno sono Harşîye. Camatê Lolû de nîseno ro, qesey keno. Vano, sima biyarê gulê Bolî ve lajî ra teslîmê mi kerê. Ma qarsê ci nêbeme, yanî nêkiseme. Sond weno, soz dano ci. Tabî roanê pîr ra, roanê rayverên ra, îtîqatên ra Lolû îtîmatê xo ci ra anê, anê gulê Bolî ve lajî ra teslîmê Rayver Seyzon kenê. Rayver Seyzon ve di lazunê xo gulê Bolî ve lazê gulê Bolî ra pîya cênê benê. Ama sozo ke do aşîra Lolû, o soz de nêmanenê. Hurdîmîne benê zor Hênîyê Sît de kisenê. Îta Hênîyê Sît yo. Rayver Seyzon ve di lazunê xo ra gulê Bolî ve lajî ra anê îta Hênîyê Sît ser o kisenê. A roze ra na roze tayê kes na hênî ra o nêsimeno. Waxto ke kisenê, gulê Bolî ra qese pers kenê. Vanê ke ma sima hurdmîne îta kiseme, qesa tuya pene çik a, ma ra aye vaze. Gulê Bolî kî vano ke madem sima mi kisenê, sifte mi bikise, mi ra dima lazê mi bikise. Tabî nêwazeno ke verê çimunê xo de kistena lazê xo bivîno. Hama Rayver Seyzon ve domonê xo ra hên nêkenê. Sifte verê çimunê gulê Bolî de nanê laj ra, laj kisenê, namê lazekî Memed o, dima ra nanê gulê Bolî ra, gulê Bolî kisenê. Na qesa xirabine wertê aşîrû de, wertê yel û qom de derhal axme bena. Bolî na qesa qewul nêkenê. Vanê ke madem tu şîya gulê Bolî ve lajî ra guretî ardî, tu biyardêne îta, cirm çik o, ma pîya cirm bivirnenê, îta terk bikero şêro. Tu qey berdo Hênîyê Sît ser o gulê Bolî ve lajî ra kistê. Hem tu rayver a, îtîqatê na wertî ya. Çutir na qesa sote kena? Meste bêro sar ma rê qesa xirabine vano. Kila ci nanê ma ser ra vanê, qewul nêkenê, îlk Rayver Seyzon surgin kenê, eskerîye ra rusnenê sono. Wexto ke Rayver Sayzon ve di lazunê xo ra Gulê Bol ve lajî ra pîya kisenê. O waxt domonunê Gulê Bol ra zu lazek pey de wes maneno. Hona domon o, namê lazek Sileman o. Waxt yeno vêreno ra sono, Sileman îndî beno pîl, xort o. Na mesela jêde keno girs, ci rê bîya derd. Qusir aşîra Lolu de vîneno. Vano ke, sima ke pîyê mi ve birayê mi ra teslim nêkerdêne, înû pîyê mi, birayê mi nêkistêne. Sebebê kistena pî û birayê mi sima aşîra Lolu yê. Roze Bolû erzenê damê ser, parşîyê ser, mal û gayî fînê ra xo ver, benê. A roze pêrodayîsê aşîra Lolûn û Bolû dest bena zê. Serre 1932, 33, hata 34. Rawna werte nayîne tabî dewam kena. Bovera Lolûnê, navera Bolûnê. Hurd aşîra zaf cênc û xortê delalî estê. Ama en xortê ho aşîra Bolû ra lazê Gulê Bolî Sileman o, bovera aşîra Lolû ra kî lazê Welîyê Kalî Memed o. A roze hurdmena xort û cênc û delalê roan yenê kisenê. Aşîra Bolû ra navera lazê Gulê Bolî yo, bovera aşîra Lolû ra lazê Welîyê Kalî Memed o. Hurdmena zof xirtî. Memed îta meterîs cêno, pê na kemere de nîya, o nîya keno derg, dürbün erzeno destê bovê. Erzeno destê bovê, warzeno ke uza bivîno. Kam kotî yo, kot meterîs ser o. O waxt, waxto ke dürbün erzeno, o dürbün bereqîno, bovera aşîra Bolû ra Memed îta vînenê dürbün ra. Nîsanê cênê, ninga tifongî onzenê, qersune tam sare Memedê serê burîya raste de ginena ci, îta kişîno. Domonê Welîyê Kalî, hot lajî, hîrê çênê. Domonê Welîyê Kalî ra kes eve emrê Haq nêmerd. Pêro eve qersune kişîyê, merdê. Wisif pîlê Memedî yo. Lazê Welîyê Kalî yo, pîlê Memedî yo. Wisif kî eve qersune kişîyo. Wisif Bolivan ra jû çêneke ra has keno. Doyê Dabê hetê Erzingan de. Çêneke kî Wisif ra has kena. Hama ma û pîyê çêneke, çêneke Wisif nêdanê. Roze Wisif sono hetê Bolivanu, wazeno ke çêneke biremno. Sono lê çêneke, dest erzeno ra çêneke, beno tever, kuno kinarê bonî, pey ra nanê Wisif ra, Wisif uza kisenê. Wisif sero zu kilame esta. Mi qesey day are, kilama Wisifî ju albumê xo de vate. Hadîsê nînê tabî zaf ê. Domonê Welîyê Kalî ra Memed ke zewicîno kî hîrê domonê xo benê. Di lajî, ju çêneka. Namê lazê xo yo jû, namê birayê xo nano pa, keno Wisif. Çêneka Memedê Welîyê Kalî kî kistena pîyê xo rê xem kena, derd o, dez o pêro, o xem ra, o derd ra bena nêwes, mirena. Na hard û dewrêş sero pêrodayîsê aşîro çîyo de rind nîyo, çîyo de xirabin o. Bîla dewa, bîla sewa, Xort û cênc û roalê ma ame kistene. Hestir çimê ma û pî ra şîyê, çimê birawu ra, veyvike ra, wawu ra şîyê. Dezê zerê mawa mordemî de zor nêşkîno ke ci rê çare bivîno. Waxto ke qewxa Lolu Bolu bena têra, a roze waxto ke Lazê Gulê Bolî cêr lê mezela Bagoş de yeno kistene. Lazê Gulê Bolî Silêman cêro îta ra yeno, nîya ho çarneno na het. Aşîra Bolu ra jû lazek îta beno. Lazê Gulê Bolî Silêman ebe dipçîgê tufang dano sarê lazekî ro. Lazek gineno waro. Cêno wesa wes erzeno o doş, wazeno ke hen bero. Tam îta beno. Aşîra Lolu ra jû pê na kemere de meteris de beno. Xevera Lazê Gulê Bolî ey ra çin a. O kî gilê tufong çarneno Lazê Gulê Bolî Silêman. Linga tufongî onzeno. Qersuna ginena Lazê Gulê Bolî Silêman. Silêman îta gineno ci. Lazê Gulê Bolî tam îta gineno ci. Îta gineno waro. Na mintiqa ra vanê Mezela Baboş. Waxtê de jûyo Kuresiz amo, ama wertê tolibunê xo Dağbeg de bîyo meyma. Îta nêwes koto, merdo, şîyo Haqîya xo. Nêberdo îta ra, tolibunê xo ardo îta dardo we. Coka îta ra vanê Mezela Baboş. Silêman îta gineno ci. Meyîtê Lazê Gulê Bolî cênê benê erzenê qatirê qîr ser, virade Panciraş ra benê. Na qesa coru wertê Dêrsimî kes qewul nêkeno. Tim aşîrû dê pêro, kam ke kişîyo, meyît rê hurmetê îsonî esto. Çita ho ya sala xo kenê ra, erzenê rîyê meyît ser, caverdanê sonê. Na kare, na dust ra sona Pancras. Pancras, na dot zerê neqebî der o. Waxto ke Lazê Gulê Bolî qewxa de gineno ci, Silêman, Musayê Îlaş meyîtê Lazê Gulê Bolî nano qatiro qîr, na kare ra ano beno na dust ra. Na rae ser o, na kare ser o, jû cinika Keçelize yena virênîye, Musayê Îlaş ra qesuno girano vana. Vana Musayê Îlaş, mordem çixaş ke axa vo, çêro çêro sefkan vo, linga xo ve hardo dewrêş nêsaneno, asmeno xotinê puf nêkeno, mexdurîye bende hunîyano, meyîtunê sar ro qatirû nênano, eve heşîrîye bêbextîye, verê çêverunê sar ra ra nêverneno ra nêbeno. Musa Îlaş ke na qeso hesneno, karo de xelet keno, vano, raşt ke na qesa giran a, Osman beno, meyîtê Lazê Gulê Bolî na kare ser o nano ro qatir ra, terkneno sono. Pêrodayîsê Lolûn û Bolû ra dima, yanî qewxa Lolûn û Bolû dima, êndî tifong cêbirîno. Na het ra Memedê Welîyê Kalî yeno kistene, bovera Lazê Gulê Bolî yeno kistene. Tifongê Lolû Bolû xitam gineno ci, cêbirîno. Lolû saîrê o waxtî, saîrê Dêrsim, Sey Qajî weşînenê ci anê harşîye. Vanê ke Memedê Welîyê Kalî ser o zu kilame vaze. Poncêsê dewa Harşî de beno meyman. Hetê Lolû gos dano. Vano ke sima ra Memedê Welîyê Kalî amo kistene, xorto do rind o, çêr o, hama bovera dustê Memedî ra lazê Gulê Bolî amo kistene. Lazê Gulê Bolî zaf xirt o. Memed ser ra o, Memed vera nîyo. Heqê awa ke ez şêr askere, aşîra Bolû kî goştê îna qese rê sa vanê, dima cavê sima dan. Sey Qajî Harşîye ra tirkneno sono askere, Bolî gos dano, gos nano re ser, haqa na mesele de se vanê, se nêvanê, fikrê ho çi va o yînû cêno, dima yeno qerar dano ci. Vano ke Heq zoneno ke hurdmena xortê dêlalî. Her jû ve jû ser ra wa, ez tek ve tek kilamî nêvan. Kilama hurdmîne keno zu, Memedê Welîyo Kalî û lazê Gulê Bol ser o na kilama da bey vano. Ama raşt ke na kilame kilamê nîya, tam destan a. Heq zayê Sey Qajî kî cenet kero, werte gul û nur de bo. Way de dilo, dilo, de dilo, de Memedê mi. Dad beg bivê sawî biko, biko sevkanê mi, cîgerê mi hênîyo. Riza Bego tornê Dursin Axay vano, Memedê Welîyê Kalî gawo tever meke, meso onderê dabe de to cite meke, esmer dewrê xo çerno ma ve bolîna onderê dabeyî ser o dame pêro, çîno kudreto dewrî darê ma coru têtenê bîyo. Kam kamo na dîna fanîye hênya mo nîya vêrdo ra şîyo, pasayê Temirî lazê xo kişîyo, cîgera xo zundana ewro roza mordemekîya ma roz ra vênême roz ke daye dabeyî ser o hêlîyo. Yede daye, daye timra na homete do pêro ma coru nêdîyo, hêfê keşê ve pêsî nêcêrîyo, bêçika dismen ra melem nêvirajîyo, daye coru dirvetîya mordemî ser nênîyo. Mordem gereke haqa dismen de bext de nêvazo, ewro lazê Gulê Bolî gino waro, vosnê xinişo pêsê qira mêravlîyo. Çorgan lazê tu sera o, lazê tu vera nîyo, hot cematê heqîye ke bibe cematê min o, lazê Gulê Bolî werte cematunê keştê nîyo, roza cunê dabeyî cematê min o, lazê kî çut qedîyo. Tifangê lona bolo xitama min o, lazê Gulê Bolî ser o wendî cebirîyo. Way de dilo, dilo, de dilo, de Memedê mi. vera nîyade dayê dayê, dama ke moye kile ala tever seno. Tevera hewra mora vayeno lela xo lepao koyê hênî sero, miz û dumano kerdo ve pira da bey sero, gira gira xo dimneno mizo cencuno xortuno. Meyte lazê Gulê Bolî noro qatirê Qirî Musa, îlaş gureto hao virade panciraş ra gira gira veronceno. A cinika keçelize ama virênîye vana Musa, îlaş na dîna de axayî estê, Heq zono tu xafil axa wa. Mordem çixaş ke cêro sefkan vo, linga xo ve hardo dewrêş nêsaneno, asmenê xotine pif nêkeno, mexdurîye bendê ho nîyano, meytune sar ro qatiro nênano, eve hêşirîye bêbextîye verê çêverune sar ra ra nêverneno, ra nêbeno. Aşîra Lolike qir vo az ci ra nêmano, qarê aşîra keçel înato de xiravino, hata sera çewreşî dayê coru zere ra nêvejîno. Soz virqişîya adir kerda, desto zu wenê, desto zu danê, kes qese danênenê az ajax. Lê minê dîna de qewil nêkeno. Way de dilo, dilo da dilo, da Memedê mi. Da be bîbê sawî biko, biko sefkanê mi, cîgerê mi dara teke. Bîbê so çê ecnebî dewlete, a qersuna polate îzat kerde, beto xort û cencunê alêm rê zalimî vete. Nê biko tu ke kotî rastê dismenî yena, coru dismenî ra minete meke. To bê gos ro mine meso, ondêrê dabe de to citê meke, esmer dewrê xo serno ma ve bolîna ondêrê dabe î sero dame pêro çîno kudreto dewrî îdare nêkeme cîgerê mi zumînî hete. Yê de daye, daye ez zonon ke lazê to kişîyo cîgera to zindana kemerê bicê serê zerrîya xo ke sevata xatirê cîgerê kile ewro tu veng meke. Dustê lazê to ra lazê Gulê Bolî gino waro, vosnê xinişo pêsê qera mîravlîyo. Meyîtê xo, meyîtê lazê tu xêtir. Way de dilo, dilo da dilo, da Memedê mi. Dax be bîbê sawî biko, biko sefkanê mi, cîgerê mi ha veşîye. Maye bervena cîgera mi, cîgera mi, tabîyê gos ro mine çeko mesanê xo mîye tolanîne dismenê dima oraja pancraş ro mefkirîye. Yê de daye, daye o sodiro no verva sono ondêrê qewxa jê to rê kelê germî ma sero gêrîye. Bimbarek xo çarno ra kaleka raste, roz cêro ra vera so vera serê burîya lazê tuya raste de gina ca qersuna mandulîye. Ma ve bolîna do pêro şindor cerveto duze harşîye cor kerdo kerte kemera. Çatal daşîye. Way de dilo, dilo, da dilo, da Memedê mi. Da beg bibê sawî biko, biko cîgerê mi, sefkanê mi kegayê. Mae bervena cigera mi, cigera mi, to bê gos ra min rave meso, a qersuna Polatê neçe kero sefkanê kowo axa û wejîr û xanadanî berdî qedenayî. Yê de daye, daye, weste nika rave nêşêr meste biyoro vanê xortê çê pasayê Temîrî Çelo silxetê sefkan bî. Şive verê çêverine dînû ra kele piro dînû dayî piro ardî ave nîyame nîyeto rayê vinitî dota dîra dîrî çimê xo kele pirnê ma de perayê. Cenc û xortinê ma naver bovera sare no ra ser û sere û xortinê naverî boverî daye di citê gayê. Navera lazê to kişîyo daye dustê lazê to ra bovera lazê Gulê Bolî yo. Ez ve lazê Gulê Bolî ra axrete de pîya bîme Heq birayî. Yeah.